Country people, another one don happen. Ugezuje Ugezu, the great seer and a great Nollywood actor, don drop another one. And this man don first talk am before say there are some certain things wey e no dey permitted to talk about until he is given the go-ahead. Na him take dey talk about am, which is understandable. My wonderful and amazing people, this one heavy. This one wey me I hear say Ugezuje Ugezu allegedly talked about, it gives me so much joy. You see, whether anybody likes it or not, it is now obvious for everybody to see and say, really, Yul Edochie lose guard for im children body, all because of kpekus of Mr. Obasi's wife. A lot has really, really happened. And this changed so many things. E come make say children wey be say dey get business with papa before, dey come begin dey see papa dey run. Ugezuje Ugezu say this need to stop. They say Ugezuje Ugezu allegedly tell Papa Yul Edochie say he need to put a stop to what Yul Edochie dey do to him children. Na him papa say, oh, oh, wetin e dey do to the children again? These children, they no dey communicate with their papa no more. They say they no wan get business. Ugezuje Ugezu say fine, because of the behaviors of their papa. Ugezuje Ugezu say him wey dey here, him don first of all talk to Yul Edochie concerning these children, concerning himself. Each time wey him talk to Yul finish, Yul go tell am say him dey come, make him go do according to wetin Ugezuje Ugezu allegedly tell am. But at the end of the day, Yul Edochie go move. E go come demonstrate for media. Naturally, in the eyes of men, he remove hand completely from Yul matter. But because of the gift wey God give am as to who him be, na him make am him dey even dey interfere for this matter. If not, him no go talk put for this matter. My wonderful and amazing people, eweleke now. Hey, hey, hey. Before I go continue with this gist, I go like to welcome many of una first. Hello, everybody. Welcome back to Patience Blogs. My wonderful and amazing people, I welcome you all. In case you have not subscribed to my channel called Patience Blogs Official, please don't forget to subscribe, like, share, turn on notifications so you'll be notified anytime I drop a new one. A very big thank you to all my subscribers, my returning subscribers. I appreciate all of una. To my members, may God bless and replenish your pockets. In case una never join my channel membership, don't forget to hit on the join button to join our big family. And if you've done that, I appreciate you so much. My wonderful and amazing people. Now, wow. Nothing wey Musa no dey see for gate. Please, na only two channels I get, and there is a person using a deceptive method to distract my audience, creating a very, very similar name to my channel name. Please, oh, my only channels for YouTube na Patience Blogs Official and Patience Blogs TV. Thank you for your understanding. Now, make we enter the matter as e dey hot. Like this now, my country people, so many things don begin dey happen. Yul Edochie himself, no expect say this type of matter go even come out, even go reach the papa sef. He no expect say this type of case go come up. Wey come be say to the extent now, wey come be say Ugezu J Ugezu now don begin dey contact Papa Yul. Ugezu J Ugezu on him own doesn't really like to interfere for Yul matter, as una earlier hear. He say when it comes to his natural self, he no want to dey interfere for anything wey get to do with Yul. But when it comes to in spiritual self, he no get choice than to interfere for the very matter. My wonderful people, eweleke. No be small thing dey happen o. Make unu sit down, make unu come see wetin person dey do person. Dem say Ugezu J Ugezu allegedly talk am say this needs to stop. Say Yul Edochie, we need to stop. Say because this thing, e don dey comot for hand. They say Yul Edochie dey carry matter of e pikin dey sit down for table, as it is alleged, dey discuss am with Juju Ekwensu. According to the gist wey we dey hear now, Ugezu J Ugezu go meet the papa of Yul Edochie, allegedly dey tell am say this needs to stop. If not, the type of thing wey be say go happen, Yul Edochie no go expect am. Say because the type of way wey God take dey protect these children, Yul no understand. Say make Yul Edochie take hand off these children matter. Say the way wey things dey go now, say the way wey Yul dey carry the pikin matter dey give am to Juju Ekwensu, say e no good. Say make Yul Edochie take hand off from these children business. Say because Yul Edochie dey comot, dey discuss all these things with Judy, and na so Judy Austin dey carry am too, dey go somewhere. The place where Juju Austin dey go, they say Ugezu J Ugezu say it is not a good one at all. And that simple reason, Yul Edochie must stop. Because right now, they don give am so many opportunities as for him to take stop to dey carry Queen May Edochie children matter, dey go dey tell Juju Ekwensu. Because as Yul dey carry am dey give Juju Austin, na so Juju Austin dey spread am dey go like wildfire, dey give the persons wey e wan give. They say Ugezu J Ugezu say this must stop. Because if not, there is something wey go happen. My country people, no be small thing we dey hear o. They say Yul Edochie dey complain about im daughter, Danielle. And na so e dey carry am dey give Juju. Say this im pikin no dey listen to am. Say this im pikin don turn enemy to am, don turn him to be enemy. Yul Edochie dey really dey vex for that thing. Say the pikin don finally forget about am. The children no wan get business to do with am, especially this im only daughter for that matter. Yul Edochie dey carry matter dey give Juju Austin, not knowing say Juju Austin dey jealous because say this is the only daughter of Yul Edochie. And that alone, e get the way wey e take dey pain Judy Austin. Judy Austin being a very, very cunning person, A person wey sabi pretend to be wetin e no be go tell you say, "Oh, tell me." Yul go begin dey narrate. They say right now, right away, e no happy. E no want make this pikin get happiness. Judy Austin is doing anything possible now. Because why? Because Yul Edochie dey carry matter dey give am, make e dey carry am dey waka dey go. My people, na wa o. I dey wonder say why e be say Yul go dey carry e pikin matter dey give Juju Ekwensu, knowing very well wetin don happen before. I know say Juju Austin dey jealous Queen May and the way wey this pikin take handle the things. But I have never seen a case where you will expect that child to support im papa against the mother. Mother wey be say na she dey there for the pikin. You expect the child to go against im mama? It doesn't really, really make sense for Yul Edochie to expect such thing. Now they say Ugezu J Ugezu told the father of Yul to be seriously careful because something don dey happen. Judy Austin dey carry this thing allegedly dey go another place. My country people, because of the jealousy wey Judy Austin get for Queen May and the children, na im make wetin fit happen happen. Now Ugezu J Ugezu dey pass warning, as it is alleged say make you stop to dey announce these children to Judy, because Judy Austin dey try by force to see wetin she go fit do to these innocent children. My wonderful and amazing people, no be small thing we dey hear o. A lot is really, really happening. Wey be say Juju Austin and her family dey try to bring to book. Make dem take bring down Queen May. But e say make dem warn Yul Edochie say all these things wey im dey expect say e wan do, say they no go fit work. Make Yul Edochie stop to dey carry this pikin matter dey go dey give Juju Ekwensu. Make e stop, because wetin e no expect is about to surface and happen. My people, na wa o. How can papa dey carry matter of im pikin dey lie am down for side chick? Has it gotten to that extent wey be say papa no fit bear am again? Make e take sit down, allow these children also live their lives, since they no wan get business to do with am. I think it has gotten to the stage wey dem go take allow make Queen May live her life and make the children also live their lives. They must not like you after all you have done to them and their mother. It is not by force. My wonderful people, I no know wetin una think about this matter o. Ah, how can papa carry matter of a pikin go dey give? Although we know say they don dey do much more than this before. But I thank God say Ugezu J Ugezu now don carry am go meet Papa Yul Edochie. They say Papa Yul Edochie open mouth dey talk am say really, say yes, e needs to stop. Say there are so many things wey dey happen, but this particular one needs to stop. If not, something big is about to happen. Not to the pikin o, but to Yul himself. I will leave it here. Like and share. Patience Blogs. Bye.